Good morning viewers, apni khan sob kenika ase? Bhal ase hola? To notun video te aru welcome kuri ase. I welcome each and everyone into a new video. Aji la video ekta viral video ase. Aru ekta notun talent, young Naga old talent apni khan ke dikhabo moi etu video te. Tai mouth organ bajai thakishe aru ekta instrument mouth organ para tai music ekta create kuri thakishe. Naga talent ase, apni khan etu video last tak sabi koina request kuri ase. So viewers, apni khan sa nishina etu old man ekta, tai Naga manu, tai matchstick box use kurina aru mouth organ use kurina tai music ekta create kuri ase. To eneka talents khan to bosti bosti te bishi talents khan eneka ase. Bura baba khan hoile bi tahan bosti te talented manu khan bishi ase, hoile tahan platform nai. Aru tahan eneka talented manu khan to tahan video banai na tahan la talent dikhai. To tahan la video te moikhan ki kuribo lage, tahan la video ke bishi share kuribo lage. Moikhan Facebook te hoile bi, moikhan WhatsApp te hoile bi, aru through moikhan Instagram nohole YouTube te hoile bi share kuribo lage. Tahan la talent ke bithor te dikhabo lage. Moikhan manu khan ke talents khan dikhabo lage. Talent khan tu inside te bishi talent ase, bithor te talent khan bishi thake. Hoile bi platform nathaki na, dikhabo napari na, tahan najane tahan la talents kenika dikhabo koina. To YouTube ekta bishi bhal platform ase, nohole Facebook pora bi, nohole bi alag alag apps khan bi ase. To nije la talents khan bi dikhabo paribo. Eneka talented manu khan ke, eneka talented artist khan ke, hidden talents khan ke support kuribi koina request kuri ase. Aro Isor la nam para sob manu pray kuribi ekjon ekjon bhal hobo karne. Aro bishi gorom ase, to moi bishi manu khan ke koi ase, bahar te nolabi, bishi bimar la time bi ase. To etu kobole mon ase, aro etu video ke bishi share kuribi, etu talent ke bishi share kuribi koina request kuri ase apni khan sob ke.